Тошто йӱлам угыч илышыш пуртынешт. Марий кугыжаныш университетын студентше-влак шке ончылнышт тыгай цельым шынденыт. Марлан каяш йӧршӧ ӱдыр могай лийшаш да тудо мом палышаш? Нине йодыш-влаклан вашмутым кугезе коча-кована-влакын йӱлаштышт кычалман. Тиде амал дене студент-влаклан лӱмын семинарым эртареныт, тушто мемнан съёмочный группынат лийын. Тиде кечылаште Йошкар-Олаште «Марий пайрем да йӱла-влак» лӱман семинар-практикум пашам ышта. Рӱдылана Российын 15 регионжо гыч унам вашлийын. Тудым «Марий тӱвыра рӱдер» федерал программылан эҥертен эртара. Мероприятийын программыже моткоч кумда. Толшо уна-влаклан, мутлан, пайрем да йӱла муро-влакым туныктеныт, куштымаш ден мастер-классым эртареныт. Тыгак Советский ден Звенигово районлаште йӱла пайремым ончыктеныт. Тыгаяк сынан кас Марий кугыжаныш университетыштат лие. Тушто калыкле тӱвыра да тӱвыра кыл институтын студентше-влак ожнысо марий пайрем йӱлалан эҥертен ший пампал чеканыме касым эртарышт. Тудо марий ӱдырын кушкын шогалмыже, вуеш шумыжо да марлан каяш ямде улмыж дене палдарыш. Марий ӱдыр тиде пайрем семын шижшашлык, тудын чон йывыртымашыже лийшашлык. И вот садлан кузе шке жапыштыже пеледыш пайрем пурен илышышке, калык илышке, тыгак мемнан шонымына почеш вот тиде пайрем марий ӱдырлан келшышаш, манмаш гын, тудо вет ӱдыр пучым кучылтмо дене, марий ӱдырым чиктен шогалтыме дене кылталтын, тудын моторлыкшым чапландарена, тудын калыкын моторлыкшым, мландын моторлыкшо, вот чыла тидым шотышко налын, мемнан тиде тӱҥалтыш умбакыже вожым колтыжо манын шонена. Кызытсе заманыште, 32-мше курымышто, мемнан калыкнан поянлыкше, ойпогыжо ала-кушко шеҥгелан кодеш. Поснак тиде самырык-влакын йылмыштышт огеш шижалт. Ну а тыгай пайрем, кунам ӱдырын моторлыкшым, тудын вийжым, тудын кушкын шумыжым моктат, моткочак шуэн кучылталтеш. Ешартыш пайрем дене ме ончыктенна ӱдырын кап-кылжым, кушкын шумыжым, тудын виян улмыжым, тудын кӧргӧ поянлыкшым. Каласыман, пайремын негызшылан Анатолий Спиридоновын возымо Югорный эпосшо гыч ужашым налыныт, лӱмжымат келыштареныт «Ший пампалче». Вет марлан кайыше ӱдырын сын-кунжо, ош йӱксӧ гай кап-кылже лач ший пӱян ший пампалче гай мотор да чатка лийшаш. Сӱан деч ончыч качымарийын суртыштыжо марлан налшаш ӱдыр нерген шомакым лукмеке, тудын сай могыржымат палемденыт, уто-ситыжымат ойленыт. Садлан ӱдыр шкенжым кӱлеш семын кучен моштышаш лийын. Тидын нерген ӱдыр пучын йӱкшат ойлен кертын. Тыге тудо самырык рвезе-влаклан марлан каяш ямде улмыж нерген шижтарен. Ӱдырым туларташ толмеке, тудо качылан лывырге кидше дене тӱрлымӧ солыкшым пӧлек семын вачышкыже пышта. Вара веле вуеш шушо ӱдыр шке кид дене кузыкым ямдылаш тӱҥалеш. Тидын годым тудо чонлан келшыше муро-влакым йоҥгалтара. А сӱаныште кажне айдеме шке сомылжо. Теве мутлан Савуш. Тудо пурла кидыштыже куд шырынан лупшым кучен, а марлан кайышаш ӱдырым тӱжвал тӱсшӧ гычак палаш лиеш. Тудо лум гай ош тӱрлыман тувырым чиен. Палемдыман, сӱан годым ӱдырым родо-тукымжо чикта. Оръеҥын вуйыштыжо вӱргенчык сынан вуйчием, оҥыштыжо ший аршаш. Тиде шке шотан аралтыш. Ший пампалче пайрем касыште ӱдыр ден качын куштымыжо поснак ойыртемалтше ыле. Каласыман, кызытсе самырык-влак ӱдырсий пайремым утларак палат, молан манаш гын, марий йӱла дене кылдалтше пайрем-влак коклаште тудым сценыште чӱчкыдынрак ужаш лиеш. Тушто самырык ӱдыр-влак погынен модмашым эртарат, но ший пампалче пайрем ӱдырсий деч изиш ойыртемалтеш. Тиде йӱла нерген возен кодымат уке. Ӱдырсийыште ӱдыр-шамыч шкеныштым шке ончыктат гын, тиде пайремыште марлан кайышаш ӱдырым тудын йолташыж ден лишыл еҥже-влак моктат. Тидыже, мутат уке, марлан кайышаш ӱдырлан кугу чап. Пайремыште кучылталтше муро ден куштымаш-влак шочмо калыкнан поян фольклоржо нерген ойла. Тудо самырык ӱдыр-рвезе-влакын чоныштым лыпландара, нунын илыш умылымаштым кумдаҥда. Вет пытартыш жапыште кушкын толшо тукымлан пӧлеклалтше тыгай мероприятий-влак шагал эртаралтыт. Организатор-влак ӱшанат, кугезе коча-кована-влакын самырык годсо илыш-йӱлаштым уэш илышыш пӧртылтымаш калыкын ӱшанжым сула да тудым ончыкыжым эртараш тӱҥалыт. Вет йӱла уло гын, йылме ок йом, йылме уло гын, калык ила. Телерадиохолдинг на Патриаршей приглашает жителей республики к участию в поэтическом конкурсе «Осеннее вдохновение». Автор лучшего стихотворения будет удостоен денежного приза в 20 тысяч рублей. Обладатели второй и третьей премии получат по 10 тысяч рублей. В конкурсе может принять участие каждый житель Республики Марий Эл. Прием конкурсных работ до 1 ноября. Подведение итогов конкурса 4 ноября. Ваши стихи отправляйте по электронной почте 12@tvregion12.ru. Все конкурсные работы будут опубликованы на сайте телеканала «Регион 12» www.tvregion12.ru. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.